Mo enn siporter de Liverpool de boukou dane. E sa fer nou vreman kontan ki nou partisip dan linaugirasion de lakademi. Se enn moman tre, tre for parski laz ki mo ena, Grobbelaar ti mo idol alepok, kan Liverpool ti vreman on top dan lezane 80. E pou mwa, se enn gran plezir, se vreman enn fierte azordi. Mo gagn so otograf lor mo t-shirt. Mo pa krwar mo pou lav sa de sito. Lokazion tir enn foto ek lakoup ki Liverpool fek souleve. Wi, bien sir. Inmankableman, bien sir, bizin pran sa foto la parski pa boukou dekip ki gagn lokazion lev lakoup o Grann Zorey. E Liverpool inn fer li sis fwa, donk se ankor. E nou pe gagn lokazion tir enn foto ek sa koup. E la, nou gagn lokazion, bien sir, avek laveni de lakademi a Moris e avek Bruce Grobbelaar, et cetera. Donk, se enn fierte e mersi ankor tou bann dimoun ki deryer sa, hein. Wi, ankor mersi ankor a lekip de supporters de Liverpool, ofisiel supporters de Liverpool a Moris, ki permet nou viv sa moman spesial la. E enn gran loner pou nou. Nou bien kontan parski pa fasil pou nou al trouv zot Langleter. Nou trouv zot la divan nou. Sa, se enn gran plezir pou nou. Lafami net. Lafami Liverpool. Hein? Ale Liverpool! Lafami Liverpool, wi. Ou gagn lokazion get Grobbelaar parey ou? Wi, wi. Mo'nn get li pran lalig tou. Nou trouv li. You will never walk alone. You will never walk alone. Million, feel good. Actually, for anyone to say who was their favorite football player, actually.